¿Has visto a los españoles darse leves golpecitos en la mejilla con la palma de la mano, como estoy haciendo yo? Este gesto se llama tener mucha cara, ser egoísta, pretender conseguir más de lo que te toca y no tomar en consideración a los demás. Lo usamos cuando, por ejemplo, estamos haciendo cola para pagar en una tienda y alguien se cuela en vez de esperar como el resto de la gente. ¡Qué rabia me da eso, oye! En este sentido, cara tiene dos sinónimos coloquiales. Morro, o sea, el hocico, la cara de los animales, y jeta, cara humana dicho de forma vulgar. ¿Qué morro? ¿Qué cara? ¿Qué jeta? Serían algunos de sus equivalentes. Y el que más me gusta a mí es, por ejemplo, esta chica tiene un morro que se lo pisa. Vaya, que tiene muchísimo morro, que tiene la cara más dura que el cemento armado. Ah, eso del cemento armado no lo sabías, ¿no? ¿Sabes cuál es su origen? Te invito a investigarlo.